Begitu hebatnya Al-Quran. Inilah nuzul Quran, bukan hanya sekedar kita peringati, tapi kita tanamkan dalam diri kita dan anak-anak kita, keluarga kita bisa dapat membaca Quran dan mengamalkannya. Artinya semua sumber hukum ada di Quran. Maka kita pengen baca Quran harus bisa belajarnya. Kalau sudah bisa belajar baca Quran, bisa menerjemahkannya, mengamalkannya, insya Allah anak-anak kita, generasi kedepannya Islam akan terus maju. Amin ya robbal. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sadaqallahul aliyul azim. Yang mulia segenap para guru, para asatidzah, para orang tua, terkhusus segenap guru-guru yang hadir pada kesempatan malam ini, di antaranya yang sama kita muliakan guru kita Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Marudin, Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Amiruddin, guru kita Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Ujang Effendi, Al-Mukarram Ustadz Haji Abdullah, qori kita Al-Mukarram Ustadz Haji Taufik Hidayat, hadir tengah-tengah kita orang tua kami, orang tua saya Al-Mukarram Baba Haji Sofyan dan Ketua DKM Musolah Nurul Jannah Al-Mukarram Bapak Haji Tabroni, ya Pak, ya Pak. Al-Mukarram Ketua RW kita Bapak Haji Bahtiar Effendi, Ketua RT Bapak Haji Suroso, tahun depan berangkat semua dah. Dan abang saya Bang Haji Yudi, terus para guru-guru yang lain, para orang tua yang gak kesebut namanya, mohon maaf karena emang segini doang catatannya, nggak ada lagi. Rekan-rekan panitia peringatan Nuzulul Quran dan segenap jamaah yang hadir, yang insya Allah kumpul dan hadir kita malam ini dalam rangka peringatan malam Nuzulul Quran Musola Nurul Jannah. Bacanya apa sih itu kok dulu? Oh, Bulak Timur, Cipayung, Kecamatan Cipayung Kota Depok, Rabu Koma 5 Mei 2021, garis doyong 24 Ramadan 1442 H. Mudah-mudahan kumpul dan hadirnya kita senantiasa mendapatkan limpahan rahmat, taufik dan hidayah, menambah pahala kita di dalam mengisi kegiatan bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Para ibu, bapak, hadirin, hadirat yang berbahagia, ini bukan ceramah, ini kita kongko aja. Malam ini kita datang dan hadir selesai kita melaksanakan sholat Isya, dilanjutkan tarawih berjamaah, sekaligus memperingati pekan malam Nuzulul Quran. Bahwasanya Ramadan adalah merupakan bulan latihan. Ramadan ini adalah madrasah. Ramadan merupakan sekolah. Yang namanya sekolah ada kurikulumnya. Apa yang terdapat dalam Ramadan? Kurikulum Ramadan berupa diwajibkan kita melaksanakan ibadah puasa. Maka puasa ini wajib dan ada syarat wajib puasa. Makanya dalam ilmu fikih syarat wajib puasa ada 4. Ini mah kita kongko aja nih bang. Yang pertama Islam, yang kedua balig, yang ketiga mampu, yang keempat berakal. Berarti orang yang nggak puasa itu orang kurang syarat. Ya kan Po ya? Ustadz dia kan orang Islam kok kagak puasa? Ya barangkali belum balig. Biarin, orang belum balig. Ah, Ustad, anak udah tiga masih belum balig. Ya barangkali belum mampu, biarin orang lagi sakit, orang kagak puasa nggak ngapa-ngapa, sakit, kagak mampu puasa. Sehat Ustad, saya lihat badannya keker gemuk. Ya berarti gila. Ya po, begitu aja udah. Makanya Ramadan ini kita diwajibkan puasa bagi yang udah dapet syaratnya. Nah, Ramadan ini merupakan ibadah bulan latihan. Bulan sebulan penuh kita disuruh melaksanakan dekatan diri kepada Allah. Artinya apa? Dengan kita puasa kan kita bisa ngerasain tuh. Yang kagak enak lapar, yang kagak enak haus, ternyata nggak enak. Maka puasa mendidik kita supaya kita agar melaksanakan ibadah yang dianjurkan oleh Allah merupakan ibadah yang sangat mahdhah. Ibadah yang memang kita dengan Allah doang yang tahu. Maka ibadah puasa ini ibadah rahasia. Cuma kita sama Allah doang yang tahu. Seharian penuh kita menahan hawa nafsu, nahan bukan ngilangin nafsu. Kalau ngilangin nafsu mah mendingan jangan puasa dah. Menahan hawa nafsu. Siang hari emang kagak boleh mau begituan sama bini, siang hari enggak boleh. Enggak boleh po siang hari. Tapi kalau malam boleh. Jadi kalau malam boleh, siang kagak boleh. Awal perintah puasa datang, sahabat nyangka siang malam kagak boleh begituan. Akhirnya dapat 2 hari 3 hari puasa, ngobrol depan masjid ini sahabat Nabi kita ngomong, ada yang nyeletuk, malam gua kebablasan ngapa sama begini gua begituan. Ada yang nyaut, gua juga sama malam. Akhirnya banyak tuh bang yang pada komen begitu lah. Turun ayat uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum, dihalalkan malam-malam bulan Ramadan begituan sama bini, begituan sama laki tuh. Jadi boleh, siang doang yang kagak boleh, malam boleh. Kalau siang malam kagak boleh, sebulan penuh rontok rambut. Bentar ini cing, lo ngapa tawa ini? Jadi kita suruh nahan hawa nafsu. Dapat pelajaran yang kita dapat dari puasa. Puasa ngajarin kita supaya jujur. Puasa ngajarin kita supaya disiplin. Puasa ngajarin kita supaya berbagi. Kan banyak ilmu yang kita dapat dari puasa. Inilah pendidikan puasa. Maka puasa ibadah rahasia. Ibadah yang lain gampang dilihat orang kok, banyak. Kita sembahyang orang banyak tahu, kita zakat orang banyak tahu, kita pergi haji sekampung yang nganter. Tapi puasa cuma kita doang dengan Allah yang tahu. Nggak ada orang bisa nilai. Temen kita kayaknya ibadah puasanya mantep banget ya. Lu tahu dari mana? Gue liatin beludah mulu. Wah, biar ludahnya seember belum tentu mantep. Kenapa? Karena puasa cuma kita sama Allah. Allah bilang asyamu li wa ana ajzi bih. Puasa itu buat aku dan aku yang balesnya. Jadi artinya apa? Ibadah kita cuma kita dengan Allah yang tahu. Makanya puasa lain dari yang lain. Di bulan puasa ini terdapat apa? Banyak sekali. Allah, luar biasa bang ngomongin Ramadan mak. Persiapan 3 bulan kita ngadepin Ramadan. Pengen dapetin Idul Fitri dari mana? Dari 3 bulan. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Rajab litathiril badan, suciin badan. Artinya apa? Jangan ada permusuhan, pertengkaran, jangan ada kontak fisik di antara kita. Masuk lagi bulan Sya'ban, litathiril qalbi, suciin hati kita, bersih dari penyakit-penyakit hati. Penyakit hati macem-macem, degig, ngured, itu penyakit hati po. Seneng niat orang susah, susah niat orang seneng. Kalau udah penyakit hati, orang lain lebih dulu tahu ketimbang kita. Kalau penyakit zohir, kita duluan yang tahu. Kita lagi bercanda sama temen, temen main tabok aja pantat kita, dia kagak tahu kita punya bisul. Kan kita nyeringis-nyeringis. Kenapa? Orang lain kagak tahu kalau kita punya bisul, kita duluan yang tahu. Tapi penyakit batin, orang lain lebih dulu tahu. Kan ada aja orang ngomong, "No dia no, no dia no, no dia no, no, no dia no," yang ngomong yang gak enak banget no, gue tandain no, mentang-mentang kaya, ya Allah, jalan kagak nginjek tanah. Kuntilanak. Hati bersihin. Masuk Ramadan, litathhir ruh, suciin ruh kita. Jiwa bersih, hati bersih, kemudian badan bersih. Keluar Ramadan jadi orang bersih. Makanya namanya Idul Fitri, kembali kepada kesucian. Kita semua pengen ntar ngikutin dapetin Idul Fitri, Bang, bukan sekedar Lebaran. Lebaran milik nasional, siapa aja boleh. Ustaz, dia kagak pernah terawih itu boleh ngikut Lebaran? Lah boleh lah, tibang Lebaran. Saya lihat kagak puasa-puasa boleh lah, boleh. Yang kagak puasa, yang kagak terawih, kadang Lebaran duluan dia. Getol banget gua, Lebaran kurang seminggu pakai ngomong kagak berasa ya, tahu-tahu udah Lebaran. Lah lu kagak puasa lah, kita yang puasa berasa banget, Bang. Bener, Pak? Lu di depan dia subuh malam takbiran udah mandi 3:30, dia guyur semua gue lah minyak wangi, semprotin mau dia, dikasih THR Maji Yudi pakai kain bu ilah lo kagak di kecet mereknya, nggak dikeset. Berangkat subuh subuh, nyampe, Bang, 5:30 udah di masjid. Kita yang rajin banget ke masjid kagak nongol, dia duluan yang nongol. Pakai hidup takbiran di pojokan masjid, nyanyi, nangis lagi, Allahu Akbar Allah. Malaikat negor, "Lu ngapain nangis, Mang?" "Lah terawih kagak, puasa kagak, hidup pakai nangis." Yang begitu dapetnya Lebaran doang, nggak dapetin Idul Fitri. Siapa yang dapetin Idul Fitri? Yang berjuang siang malam. Siang dia puasa, malam dia terawih, tadarus, qiyamul lail, berbagi dengan orang-orang, anak-anak yatim. Yang model begitu yang dapetin Idul Fitri. Artinya apa? Kita keluar Ramadan kayauma waladathu ummuhu, seperti bayi yang baru dilahirkan sang ibunya, suci, bersih, tanpa dosa dan noda. Makanya kita kayak bayi lagi ntar habis Lebaran. Bayi kan gak ada dosanya, makanya bayi orok kita cium kapan aja enak, orang gak ada dosanya. Coba ada bayi kita cium siang, sore, tengah hari, malam, kapan aja mulutnya kita cium masih wangi. Lah orok coba tengah hari-hari nyium nenek-nenek, wah sepet rasanya, Bang. Makanya bayi rezekinya lancar, dosanya nggak ada. Ada yang datang nengokin tetangga, bawain baby set, bawain bedak Kasen, bedak Johnson, ada yang bawain anduk kecil, ada yang bawain ayunan, ada yang bawain angkin, ada yang bawain rengginang. Padahal kagak ada giginya orok. Rengginang dimakan sama siapa? Emak yang makan, Po. Tuh, emak bisa makan rengginang karena keberkahan bayi yang belum punya gigi. Apa dosa sini? Belum mari gigi, belum mari dosa, belum punya dosa. Makanya kita kepengen nih Ramadan, apalagi kita dalam akhir-akhir Ramadan ini, Bang. Begitu banyak Rasulullah menghimbau buat kita ketika masuk 10 terakhir Ramadan, kencangkan ikat pinggang Anda, hamparkan sejadah, lebih banyak di masjid dan lebih banyak di musola. Kita peringati juga malam ini malam nuzulul Quran, di mana kita tahu syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Artinya apa? Bulan Ramadan, bulan di mana turunnya Al-Quran. Apa itu Al-Quran? Sebagai pembeda antara hak dengan yang batil. Artinya Quran merupakan sumber daripada pedoman hidup kita. Ke barat kata Quran, ke barat kita jalan. Ke timur kata Quran, ke timur kita jalan. Rasul bilang, man ja'alal qur'ana amamahu qadahu ilal jannah. Siapa yang menjadikan Quran sebagai imam, dia taruh di depannya, dia ikuti isi kandungan Quran. Ke barat kata Quran, ke barat dia berangkat. Orang yang model begitu, maka Quran membimbingnya, qadahu ilal jannah, masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Tapi sebaliknya kata Rasul, siapa orang man ja'alal qur'ana amamahu. Man ja'alal Qur'ana khalfahu saqahu ilan nar. Siapa yang menjadikan Quran sebagai makmum, dia belakangin Al-Quran, dia nggak ikuti isi kandungan Quran, ke barat kata Quran, ke timur dia berangkat, ngalor kata Quran, ngidul dia merad. Merad, ngerti merad? Itu bahasa Mandarin. Merad, mantok, buron, becir, itu sama tuh. Artinya apa? Quran membimbing iya masuk ke dalam neraka. Na'udzubillah min. Ini kita Masya Allah Pak, udah banyak jauh dari ajaran Quran. Dulu di kampung saya Bapak Haji Sofian tahun 87 baru masuk listrik. Itu tahun 85 86 Masya Allah Islam romannya enak banget di situ. Orang masih demen sama agama, cinta fanatiknya luar biasa. Listrik belum ada, rumah rame bacaan Quran. Ada yang ngaji tabarok habis maghrib, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tetangga yang atuh ngaji lagi baca waqiah, idza waqa'atil waqiah laisa liwaqatiha kadzibah khafidatur rafi'ah. Tetangga yang atuh lagi ngajarin anaknya ngeja baca Quran, dulu mengaji alif-alifan, alif patah a, alif kasro i, alif doma u, a i u. Ingat masih kecil saya, bapak tebak, lam doma lu, babalu dulu po, mim patah ma, ta patah ta, lam doma lu, mata lu, ba doma bu, ta patah ta buta. Dulu anak muda lagi kumpul depan musola, dulu namanya langgar bukan musola. Ya Allah megang rawi atu-atu latihan barzanji, al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Enak adem tuh kampung, resep. Ada emak-emak depan musola langgar megang rebana ketimpring, jelatian kesidahan, lagunya lagu zaman dulu, habitaku intaha umri, enak dengerin. Karang udah melain po, perubahan zaman ya Allah, TV main gede-gedean di rumah, anak emak maghrib berebut remote, sinetron udah kagak ada yang bener, HP udah pada megang semua, anak megang HP, emak megang HP, babanya megang HP, mau tidur masih megang HP, bangun tidur yang dicari HP. TV sinetron udah kagak ada yang semenggah, sinetron udah ngajarin kagak bener. Empok-empok udah jam 7.30 lihat RCTI ada Ikatan Cinta, gara-gara si Al sama si Andin anak kagak diurusin. Emang mula-mulanya si Al kurang demen sama si Andin po, kurang, karena memang dia kan agak pora-pora dulu tuh. Akhirnya karena Andin perhatiannya begitu besar sama si Al, lama-lama hatinya si Al kebuka nih po, demen banget sama Andin. Men banyak banget yang jahatin ini, yang pengen misahin si Andin sama si Al banyak banget yang jahat po. Apalagi dikabarin si Al kemarin tabrakan kecelakaan, khawatir banget itu si Andin. Iya lah po, emang po doang punya TV. Ya Allah, udah kagak semenggah udah kita mau ibadah, udah rapi mau ngaji kita ngeliat TV khawatir. Malam Jumat mau yasinan nonton itu dulu, keluar rumah udah rapi, ada aja halangan gerimis. Itu bukan orangnya keluar rumah, tangan yang keluar rumah ya gerimis. Ngomong dalam hati gerimis lagi mau ngaji, ah ntar juga gede, gede bener manjur banget tuh omongan. Beli sinetron kagak semenggah po, tuh siang malam sore ada tuh jeritan hati sang istri bang, dia mulu yang bener, bini mulu yang bener, laki masalah mulu tuh sinetron, enak banget saya. Bini mulu yang bener, laki masalah mulu, ceritanya itu juga, kebaca banget, menjudulnya doang lain-lain, ceritanya mah itu aja, pacaran ketemu kawin bahagia nikah, karirnya naik di kantor, duitnya banyak, wah rumahnya gede, ada cewek godain, godain, akhirnya aja demen, diporotin duitnya, jatuh miskin dah tuh dia, jalan ke depan rumah tabrak mobil, joger, jatuh, bawa ke rumah sakit, nengokin bininya, baru udah soundtracknya ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku, kau duakan cinta ini. Ya Allah po, hancur dah kita. Kemarin-kemarin sinetron kada lebay buat sinetron, nggak kurung batang nangkring ke tiang listrik, kan lebay buat itu. Ada yang begitu bang, netron begitu, mayat digotong nyebur sendiri ke kali, lalu dikuburin, kubur sampai geledek kebakar. Sampai kehabisan judul, istri belanja online tanpa sepengetahuan suaminya, mayatnya digotong JNE. Wah, dipaketin habis. Nih, mari kita budayakan kembali lagi kepada Al-Quran. Artinya apa? Kita pertama ada keinginan untuk belajar membaca Quran. Kita kepengen belajar. Dulu belajar susah, pakai ngeja. Sekarang udah enak. Makanya guru-guru lekar kudu diperhatiin tuh. Ini program pemerintah kudu ada kesejahteraan guru lekar yang kalau malam habis maghrib ngajar tuh di majlis-majlis taklim. Kita kudu perhatiin, orang tua juga harus jelas po tanggap. Kenapa? Kalau orang dulu bilang nanem padi rumput ngikut, nanem rumput padi luput. Maka orang-orang tua dulu ibadahnya tuh buat anak-anak agama ditanamin lebih dulu. Yang penting lu bisa baca Quran dulu. Jangan sekolah doang kita anterin. Sekolah gitu, sekolah sepatu baru, tas baru, baju semuanya baru. Giliran ngaji lekar sama ustadz tuh bocah, ya Allah, pakaian nggak diurusin, peci udah pada buluk, baju koko kancing lain-lain, sendal kipa, Iqro udah sobek, boro-boro dibeli. Iqro udah sobek, juz amma sobek, tengahnya sobek, pinggir sobek, ketemu bacaan alam taro. Karena ketengahnya pada sobek, ketemu alam nasro. Ditanya mamanya pulang ngaji, "Ngaji apa tong lu sama guru?" "Ngaji dua alam, Mak." Dua alam itu alam taro sama alam nasro. Artinya apa? Anak kita didik dulu dengan pendidikan Al-Quran biar paham. Makanya orang dulu umurnya luar biasa panjang, anak banyak, banyak anak, tapi anak dididik pendidikan agama dulu. Minimal lu bisa baca Quran. Makanya kita punya anak banyak, sisain pok satu, biar kata pinter semua. Ada juga yang bego, sisain satu. Bego tapi bener. Daripada pinter kagak bener, mendingan bego bener. Punya anak pok. Tuh orang dulu anak banyak. Saya pernah ngerasa, ya Allah bang, saya aja baji pian nih, masya Allah, punya saudara 13, semuanya empuan, saya doang laki dewek. Emang zaman susah, ingat, masya Allah, makan nasi sekepel, mengkudunya tiga bangkul diurusin. Mengkudu, daun mengkudu nyak tuh kreatif banget, tiga bakul diiris, keuruk nasi sama mengkudu, berebut makan, jadi hidup sampai sekarang. Orang dulu mah yakin nggak ngerasa susah. Makan daging aja susah kalau kagak ada yang mati. Tahlilan baru girang, ada yang mati makan daging dah tuh. Ah, enak nih ada yang mati nih, tahlilan. Mbak mbak pulang tahlilan dapat daging sekepel, dikopetin namanya, "Diam loh, jangan pada berebut nih, nih nih, bagi nih, bagi dikit-dikit, Bang." Ya Allah, makan kagak berasa daging, berasa kecap doang, saking susahnya makan daging. Pernah 3 bulan kagak makan-makan daging, kagak ada yang mati. Adik saya yang bontot ngomong, "Mbak, emang kagak ada yang mati apa?" "Ntar kalian, Neng, sore-sorean begitu ada aja yang mati." Alhamdulillah, masya Allah, orang dulu bang tuh ngajarin ngaji luar biasa didiknya. Masuk kamar kuncin pintu, lu keluar kaki lu patah. Wah, didik anak galak tegas orang tua dulu. Yang penting bisa baca Quran. Maka tinggalin juga anak jangan pinter semua, biar banyak ada yang bego tapi bener. Diajak jalan-jalan kagak mau, dimain ke mall kagak mau, dibeliin motor Ninja nggak mau. "Lu maunya apa sih jadi bocah, nggak gaul banget lu?" "Mau nemenin emak aja di rumah tuh, kalau diperintah-perintah emak ke warung baru saya mau." Tuh bego tapi bener. Emaknya sakit perut diboroin balsem sama dia. "Mas sakit, Mak." Balsem diboroin depan, boroin belakang, boroin, emaknya kepanasan. Emaknya teriak, "Panas, Neng, panas, Emak panas." Diambilin payung sama dia. Bego namanya juga bego po tuh. Tapi ketika anak pintar di mana-mana, di Amerika, di luar negeri semuanya, nggak bisa baca Quran, ngenes kita, miris. Kita semua pengen meninggal dunia, pengennya di ngajiin, nggak mungkin pengen dinyanyiin. Biar punya anak cakep, suaranya enak, jadi artis po, bu, ilaha illallah, nggak bisa ngaji, bisa nyanyi doang, nggak ada emak mah seneng. "Lu kan suara lu enak nih, artis ya. Ntar kalau emak lagi sekarat, lu nyanyiin tiga lagu aja, Neng. Lagu Sambalado, ya enggak tuh, Juragan Empang, lu nyanyiin nih." Nggak mungkin. Pengennya kita semua di ngajiin. Tampil tuh yang bego bisa baca Quran, ngaji, emaknya sekarat, Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Yang pinter mah ngeliatin doang, nggak bisa ngaji. Pinter doang, titelnya tinggi, jabatan tinggi, disuruh ngaji, "Ngaji tuh, malu lagi sekarat." "Nggak bisa, Bang, saya nggak bisa ngaji." Ngaji. Mah yang akhirnya ngaji juga kepaksa, baca terjemah ngajinya. Yasin ada terjemahnya dari bahasa Indonesia, dari kiri ke kanan. Yasin, A-nya banyak, I-nya banyak. Di depan emaknya lagi sekarat yang ngaji, ya asin, ya asin. Emaknya kagak jadi mati, pok. Emaknya sampai mendelik, tambahin air, tambahin air. Dia kira sayur kali. Ini pentingnya kita, anak-anak kita tanemin belajar agama. Yang pertama baca Quran dulu. Belajar tajwid hukumnya fardu ain, baca Al-Quran hukumnya sunnah. Berarti kita semua nih punya kewajiban harus bisa baca Quran dengan apa? Dengan tajwidnya. Nyanyi mah jangan diapalin, po, apal sendiri. Ngaji yang penting. Anak kita bisa baca Quran enak. Sekarang kita miris, orang sudah jauh dari Quran, ama ngaji ada ogah. Banyak lulusan sanawiyah, lulusan aliyah nggak bisa ngaji, bang. Banyak saya tes bocah sekolah lulusan aliyah nggak bisa ngaji, baca Qurannya jangan kalah sama artis. Artis saja ngaji pakai tajwid. Kenal Mansur S? Itu Mansur S ada penyanyi yang paling cool karena ada S nya. Penyanyi itu Mansur S kalau nyanyi masya Allah enak bener, bang. Pakai tajwid dinyanyi rembulan, dia tahan di situ. Dalam ilmu tajwid, nun bertasydid namanya dibaca tajibul gunnah, wajib dibaca dengung, rembulan bersilah. Hebat. Once vokalis Dewa, si Once vokalis Dewa nyanyi pakai tajwid, pakai hamas. Hamas itu contohnya keluar angin dikit, uidat. Nah, keluar angin tuh. Once nyanyi pakai gituan. Tatap matamu bagai busur panah, kau lepaskan jantung hatiku. Wah, pakai hamas juga. Makanya anak-anak kita biar bisa ngaji dulu, baca Quran. Apalagi kudu perhatiin guru-guru kita nih. Dulu kita bayaran masih kecil sama guru kan ngomongnya begitu, "Neng, bayaran neng lo no, uang minyak, uang minyak, uang minyak." Emang yang ngajar petromak? Perhatiin, emang ustad ngarepin malam Senin ngaji lekar, malam Minggu perek bocah ngaji. Malam Sabtu udah dibilangin, "Jangan lupa besok anak-anak ya, malam Senin bayaran, yang gede 20 ribu, yang kecil ceban." Ditunggu-tungguin malam Senin, girang banget nih, bang, mau ngaji bocah datang nih. Eh, hujan, kagak ada yang datang, hujan. Akhirnya datang bertiga-tigaan doang, yang pinter sama yang geblek. Yang atuh diajarin geblek banget, ya Allah, yang atuh nyender yang ngiler. Bocah sekarang hati-hati, kita kritis-kritis ngajarin susah. Kita ceramah aja diprotes. "Anak-anak, siapa orang yang nyantunin anak yatim kemudian mengusap kepala anak yatim, itu pahalanya sama dengan jumlah rambutnya." Bocah di pojokan nyeletuk, "Ustad, Ustad, kalau yatimnya botak bagaimana?" Tuh bocah sekarang ada aja yang ditanya sama dia, emang aneh. Maka kita kepengen anak-anak kita biar bisa baca Quran. Orang tua dulu sekarang udah nyesel, "Ya Allah, dulu gua kagak belajar," nyesel baru sekarang. Artinya apa? Anak-anak kita jangan sampai kayak kita tuh, orang tua dulu. Anak pengen pinter, sekolahin. Pengen bener, tanemin ilmu agama lebih dulu. Kudunya kita sama anak-anak kita ngomong, "Tong, baba lu cuma jadi RT, lu camat. Baba lu tukang tambal ban, lu kudu punya pabrik ban. Baba lu cuma lulusan SD, lu kudu sarjana." Artinya apa? Orang tua mesen kayak begitu, anak harus lebih hebat dari gua. Tuh, ini terutama kita bahas tentang bacaan Al-Quran, anak-anak kita ngaji, bang. Kalau sudah belajar ngaji bisa, ada tuh yang namanya tingkatan kedua, apa? Pengen tahu makna bacaan-bacaan Al-Quran, arti bacaan Al-Quran, untuk mendalami daripada bacaan Al-Quran. Untuk itu langsung timbul keinginan untuk mengamalkannya. Maka Al-Quran sumber semuanya, kitab suci yang sempurna, yang tidak ada duanya dari zaman ke zaman. Semuanya ternyata orang-orang luar negeri, orang-orang kafir menggali Quran untuk menghebat apa, mencari ilmunya, dia bikin, dia terjemahkan dalam aplikasi kehidupannya. Sekarang udah banyak, enak kita. Dia cari. Ada pepatah an-nazafatu minal iman, kebersihan adalah bagian dari iman. Pikiran orang-orang yang hebat intelektual, bagaimana caranya supaya bersih? Akhirnya apa? Diciptakan deterjen pembersih. Tuh luar biasa. Kenapa? Orang-orang mengamalkan ajaran Islam. Kita yang kadang-kadang aneh, baca aja ogah. Anak-anak kita nggak bisa baca Quran. Ustadz di kampung cuman atu, pas sembahyang maghrib ustadz pergi kondangan, akhirnya kagak ada yang bayang imam, dorong-dorongan, lo ayo lo ayo lo ayo lo, jangan lo ayo lo lo lo, eh gua lu aja lo, jangan gua apa, lu apa. Akhirnya sampai isya main dorong-dorongan doang, kagak sembahyang. Ada nyeletuk, udah ayo bagaimana nih sembahyang terawih, jangan anak kaki mau, kesian imam, gantian bagi tugas yang bisa anak kita. Imam jangan terlalu tua, kesian banget tua imam terawih. Imam tahu diri aja dong geget, baca atu-atu, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirobbilalamin. Anak muda teriak, kapan kelarnya terawih 23 rokaat sama witir? Besok gua kapok membayang di sini. Ditancap 3 hari, aki-aki sakit jadi imam. Berdiri pengurus musola, baiklah para jamaah, berhubung imam kita sakit, untuk malam ini yang imam diserahkan kepada para jamaah. Ya kalau kagak bisa, lu ya lu, teriak anak muda, oh, lu aja sebenarnya lu bisa jadi imam, bisa gua. Mana ngapa lu kagak mau? Gua kagak berani. Nah lu, nah kalau gua berani, cuma gua kagak bisa. Ini bagaimana urusannya? Bagi tugas aja nyok, lu yang berani jadi imam, gua yang bisa di belakang. Bener, pede buat berani doang, baca Fatihah lancar, baca kuliah keder. Surah Al-Kafirun, hati-hati baca itu. Kagak bisa jadi imam, grogi. Itu ayat banyak, ada dua lah, bisa pergi nggak bisa pulang itu bang lah, keder. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum ma'bud wa la ana 'abidu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lah, temen aduh kagak sabar di belakang. Lakum. Baru ingat kata lakum, jogentak lakum dinukum waladdallin. Wah. Nenek-nenek di belakang, perasaan gue udah amin. Ini amin lagi. Bukan nggak terjadi tuh bang, terjadi bener di kampung saya terjadi itu. Orang nggak bisa jadi imam disuruh jadi imam. Lah baca watini nyasar ke wal asri, grogi. Coba tes baca watini, ayo dah pikiran lagi kemelayang. Ya enggak, apalagi kalau imam terawih udah mau lebaran 3 hari belum pada sangkep, baju baru belum punya. Ya enggak, ini dodol belum punya, kue belum punya, kepikiran bawa sembayang. Gua baca Fatihah sampai kita balik-balik. Ihdinas siratal ladzina amanu solu. Ah, ihdinas siratal ladzina, ihdinas siratal ladzina amanu. Lah, subhanallah, ihdinas sirat begitu lagi. Ladzina amanu solu alaihi wasallimu taslima. Bukan enggak terjadi. Baca watini nyasar ke wal asri. Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin illa alladziina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Watini nyasar ke wal asri. Di mana runtunannya? Ya Allah, kita pengen bang anak-anak kita itu harus bisa baca Quran. Jadi generasi yang Al-Qurani. Alhamdulillah keadaan kita sekarang alhamdulillah di mana-mana, terutama di Depok, Bekasi, kita lihat banyak pesantren-pesantren tahfiz Quran. Anak-anak kita yang kecil banyak yang hafal Quran. Artinya orang yang menghafal Quran itu dijamin oleh Allah apa? Ahlullah, sebagai penghuni daripada ahlinya Allah, sebagai diakui sebagai keluarganya Allah. Artinya apa? Begitu hebatnya Al-Quran. Inilah nuzul Quran, bukan hanya sekedar kita peringati, tapi kita tanamkan dalam diri kita dan anak-anak kita, keluarga kita bisa dapat membaca Quran dan mengamalkannya. Artinya semua sumber hukum ada di Quran. Maka kita pengen baca Quran harus bisa belajarnya. Kalau sudah bisa belajar baca Quran, bisa menerjemahkannya, mengamalkannya, insya Allah anak-anak kita generasi kedepannya Islam akan terus maju. Amin ya robbal. Ini kita peringati nuzulul Quran. Peringatan Al-Quran bukan hanya sekedar kita peringati. Semua sumbernya ada. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Bertanya kalian kepada ahlinya. Siapa ahlinya? Yaitu Quran dan hadis. Siapa yang paham Quran hadis? Ya para ulama kita, para asatid kita. Nanya sama beliau, artinya apa? Ngaji lagi. Kayaknya orang ngaji kumpul begini, Bang, nggak ada ruginya. Ngaji itu masya Allah emang disuruh kok, diperintahin dari mulai kita di bedong sampai di bedong lagi. Siapa yang bedong? Amil. Mati dah, habis dari kewajiban untuk ilmu kalau udah mati. Maka disuruh ngaji, kita nggak ada batas waktunya. Jangan pakai alasan, "Tad, pengen buat ngaji gabung, men repot banget, Tad, sibuk banget." Ngomongin repot, siapa juga repot, Bang. Dari muda kita udah kerja repot, punya anak repot lagi, udah tua punya cucu, ngurusin cucu repot lagi. Lah, kapan ngajinya, Po? Datang kita ke pengajian, dosa dirontogin. Amin. Ini kita kumpul begini, dosa kita diusek, Po, dihapus, ditipek, digebeg, raba dari kita masing-masing. Dosa banyak nama kita daripada ibadah. Sama yang ngomong juga sama, Po, sama banyak dosa. Apalagi tukang ngomong, emang salahnya di omongan. Bener, makanya kayak saya diomongin orang biasa dah ya. Gue mau diomongin orang udah biasa. Ngapa? Emang gue tukang ngomong, wajar diomongin orang. Bener, Po. Makanya hidup pakai prinsip saya mah, hidup itu laksana sungai, ada aja tai yang lewat. Emang begitu hidup. Makanya kita kepengen tuh ada artinya ilmu kita dapat, ibadah jadi bener. Bicara Islam, bicara Quran. Islam agama universal, mengatur dalam segi kehidupan apapun, hidup rumah tangga, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, berpolitik, ada dalam Islam, diatur semuanya. Ketinggian kita ngomongin politik agak paham, oke, ajaran Islam yang kecil di rumah sering kita lupain. Mana ajaran Islam yang kecil-kecil sering kita lupain? Masuk rumah, keluar rumah, ada doanya, Bang. Islam ngajarin kok. Adabnya diajarin, beri salam dulu masuk rumah, masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, ada doanya. Adab ajarannya dikasih, masuk kaki kiri dulu, keluar kaki kanan, mau makan, kelar makan, doanya ada. Sering kita lupain. Adab akhlak makan diajarin, Quran ngajarin juga. Ada ajarannya. Kalau makan satu nampan bertiga ada pakai apa adabnya, Pak Ustadz? Pertama, suapan kecilin, jangan gede-gede, makan bareng tuh. Jangan pakai berebut, kecil-kecil suapan tuh, makan bareng nih satu nampan. Yang kedua adabnya apa? Jangan ngeliatin muka teman kita lagi makan. Tuh adab. Lu lagi makan bareng teman kita liatin mukanya orang, orang kesinggung lah, lapar banget gue nih tuh. Adab itu, Bang. Yang ketiga apa adabnya? Emang jatah kita di situ, rawatin di situ, maju mundur situ aja udah. Jangan punya teman kita jatahnya kita korek-korek, longsor. Ada adabnya, sampai segitunya Islam ngajarin. Tidur, bangun tidur doanya ada, semua lengkap. Mau tidur sama bini doanya ada, cuman jarang keburu kebaca. Ada doanya, Po, diatur semua. Duduk kita kumpul rame-rame diajarin. Lagi kumpul enak rame-rame ngobrol, lagi ngobrol seru-serunya dengar suara kentut. Islam ngajarin tuh, yang denger kentut disuruh pura-pura kagak denger. Sampai segitu, Bang, ajarannya. Makanya kalau lagi kumpul bareng dengar suara kentut, diem, jangan ribut, rasain aja. Ini kadang kita ngomong, "Siapa yang kentut?" "Lu ya." "Enak aja lu kali." Rame. Udah, silent aja, diem tuh. Sampai kentut aja dibahas dalam Islam. Nggak nemu, Bang, agama lain nggak pernah ngajarin adab kentut, nggak ada. Di Quran doang. Di hadis, di fikih ada bab kentut? Ada di fikih? Nggak nemu. Ajaran agama mana lain kentut pakai dibahas-bahas? Islam doang. Empat jenis kentut dalam ilmu fikih. Ini bukan jorok kok. Kentut pertama suaranya gede, ada jenisnya, tapi baunya kurang. Ada buat gede doang tapi baunya kurang. Ada yang nggak ada suaranya, baunya luar biasa, tahu-tahu udah ngeledek aja bau. Ada, kita ngerasain tuh, Bang. Yang ketiga kentut jenisnya ada keluarnya terpaksa, udah kita tahan dia keluar juga, tiut. Nah, ada tuh. Nah, yang keempat yang parah nih, kentut ekstrim, suaranya gede, baunya luar biasa. Ada yang nanya, kok bisa bau, Pak Ustadz? Tentulah, kenapa bisa bau? Karena habis kentut ada yang nyusul. Yang nyusulnya itu yang bikin bau. Maka dalam bahasa Mandarin disebut cepirit. Nah, itu bahasa Mandarinnya. Ampasnya nyusul, Bang. Nih, sampai ke situ Islam ngajarin, Bang. Makanya Ramadan kita jadiin Ramadan sebagai bulan Quran. Artinya apa? Kita tanamkan diri kita ajaran tentang Al-Quran. Kenapa? Minimal kita Ramadan ini sebulan penuh satu kali hatam dah. Itu paling minim dah tuh. Satu kali hatam, apalagi lebih dari satu kali hatam kita baca. Kenapa? Semua ibadah yang kita jalanin di Ramadan ini, di luar Ramadan, karena panggilan iman. Kalau bukan iman, nggak mungkin, Bang. Dengan kita kumpul begini panggilan iman. Makanya iman yang dipanggil puasa. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman. Yang nggak beriman nggak hai. Artinya apa? Kita yang dipanggil ibadah iman. Makanya kalau udah panggilan iman, semata-mata mengharap ridho dari Allah, walaupun haus-haus dikit, kita jalanin puasa. Lapar-lapar dikit, kita jalanin puasa. Pegel-pegel dikit, kita jalanin terawih. Capek-capek dikit, kita jalanin tadarus. Artinya kalau sudah panggilan iman, insya Allah aman. Kejadian, Pak, ngetes iman kita. Ada teman saya non Islam, Ramadan bikin hajatan di gedung di hotel, semua diundang, termasuk orang Islam ada diundang, semuanya pada makan. Dia datang kondangan, dikasih tempat khusus bagi yang puasa. Itu kan iman godaannya gede. Ya Allah, orang pada makan, dia diem aja po, kan celam-celam. Tahu sendiri, emang puasa godaannya berat. Siang hari aja jam 3 udah mulai oleng. Kita datang ke dapur nyiat Sunlight kayak sirup Marjan, nyiat Sunlight kayak sirup Marjan. Ada kecoa di pinggiran pintu lah, gua udah korma nih, udah kecoa udah oleng. Kenapa? Karena memang godaan. Disitulah makanya pernah Al-Maghfurlah Kiai Haji Zainuddin MZ pernah ngomong, jadilah kau hidup seperti ikan di laut. Ikan di laut, Bang, ikan hidup. Kenapa dia hidup? Karena tinggal di air. Walaupun air laut asin, ikan nggak ngikut asin. Benar? Walaupun air laut asin, itu ikan nggak ikut asin. Kenapa? Karena ikannya hidup. Iman juga begitu. Coba kalau ikan mati, bisa diasinin, bisa diasemin, tergantung kondisi. Tapi kalau orang yang imannya mantap, biar sekeliling kita banyak orang yang makan, biar sekeliling kita sengari-ngari warteg buka, ya enggak, tukang makanan banyak yang jual. Kalau iman mantap, insya Allah. Kalau ikan mati, begitu deh, ikan mati kan tergantung kondisi. Ada asem diasemin, ada garam digaremin. Gue mau bagaimana begaul gue, kalau yang nyamper ustad gue berangkat. Ya enggak, kalau yang nyamper tukang mabok gue teler lagi. Gue bagaimana aja yang nyamper gitu kan. Artinya apa? Iman masih bisa ke bawah. Kita kepengen semuanya iman kita sempurna melalui Ramadan. 11 bulan dijalanin melalui training latihan di bulan Ramadan, dilatih sabar, dilatih disiplin, dilatih kita jujur, semuanya ngajarin kita kurikulum Ramadan supaya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kelar Ramadan ada hubungan lagi, apa? Hubungan hablum minan nas, maka perbanyak silaturahim, saling bermaafan. Hubungan kita Ramadan udah habis, dosa-dosa kita rontok, mengharap ampunan di bulan Ramadan kepada Allah. Hubungan vertikal, hubungan kita kepada Allah, hablum minan nas, dosa dihapus, kita ibadah, kita itikaf, kita terawih, tadarus, qiyamul lail, semua itu kita mengharap diampuni dosa-dosa kita, dihapus oleh Allah, Allah ridho, dosa habis. Ada kewajiban lagi kita, hablum minan nas. Selesai Ramadan, datang Idul Fitri, yang pertama kali kita datengin adalah orang tua. Kita saling bermaaf-maafan. Sebagai anak datang sama orang tua, apalagi anak yang ngerti ilmunya, malam takbiran udah disuruh tuh bininya, "Neng, bawain makanan no buat emak, bawain, bawain, bawain." "Emang lu masak apa?" "Opor doang ini, Bang." "Ya udah, lu bawain." "Assalamualaikum, nya." "Assalamualaikum, nya." Nenek-nenek tidur kali nih malam takbiran. "Assalamualaikum, nya." "Eh, um salam." "Elu tuh apa nih?" "Bawa opornya buat nyak nyak nih, bu nggak bikin apa-apa lebaran, men ketupat doang sama opor." "Eh, emang lu punya apa itu?" "Punya ayam lu." "Eh, itu opor ayamnya." "Au, laki saya ayam siapa atau ditangkep." Ya udah, Neng, emang anak lu bagaimana? Udah dipikirin anak lu? Buat lu anu mana buat lu ada udahnya. Orang tua masih mikirin anak. Taruh udah, Neng, di belakang sono. Datang hari raya Idul Fitri pagi, sholat Id 7.30 selesai. Yang pertama kita datangin siapa? Emak, mau orang tua bapak kita. Datang udah, Neng, buruan ayo dandan rapi, bocah lu udah pakaiin baju, ayo berangkat nyok noh ke rumahnya nenek-nenek lebaran. Datang kita lebaran pertama ke rumahnya, "Assalamualaikum, assalamualaikum ya, assalamualaikum mbak." Ya keluar nenek-nenek dari rumah, "Salam lah, lu nyampe Ji?" "Iya." "Ya Allah nya, lebarannya maafin ya, maafin ya." Wah, lebaran pertama kan air mata menggerujuk aja po, cetek aja, "Maafin ya mbak, maafin bu." Lo ngomong sambil nangis kagak jelas, nangis dari jam 8 sampai jam 11. Bu, Allah, saking salahnya sama orang tua, ya Allah, kecapean nangis, laparnya, lapar nih, belum makan ini. Eh, makan yang makan no. Emang opor lu yang bawain malam itu sama tupat dikeluarin namanya sama baba tuh, masih mikirin anak. Emang dasar anak kagak punya keketek, anak sial di angkalan, dia yang bawain, dia yang makan, masih mikirin. Namanya kita, bang, minta maaf, saling ridho.